Gebabbel is gleich. Erwin, Willi, Paule, Waldemar, Oskar sind die fünf Pfälzer am Stammtisch. Männer, roi ins Auto! Auf, Deer zu! Oh, es kann losgehe, wo fahre mer hie? Lass uns doch nach Geuße fahre. Ja, Willi, du fahrst und ich zeig, wie's funktioniert. Unser neues Navi. Ha, gucke mer doch mol. Achtung! Wo fahre mer hie? Uff Geuße? Ah, Moment. Geuße. Schreibt mer Geuße mit em S oder mit e zwee? Ich glaab mit zwee. Ich geb's mol lieber oi mit. Ich geb's mol oi mit Sprachbefehl. Geußen. Der von Ihnen gewählte Zielort ist nicht bekannt. Oh, do fahre mer halt woannerscht hie. Nee. Mer bräuchten halt äfach en Ort, wo halt im Pälzische genauso gesproche werd wie im Hochdeutsche. Ilbesem. Ilbesem. The destination of their choice is not known. Was is jetzt passiert? La destination de leur choix n'est pas connue. Oh, jetzt hab ich die falsch Froch eigestellt. Oh, stell doch mol Pälzisch oi als Froch, wann des geht. Pälzisch? Moment, gucke, ob des geht. Moment. Jo, ich hab den Zielort erreicht. Oder? Wann's stimmt, drück uff OK. Wann's geht heit noch. Geht doch. Fahre mer doch Ilbesem. Auf geht's, los. Aber nur, wann du heit noch kee Schorle in de Hals gekippt hosch. Was? Die zwett Ampel rechts. Wie, die zwett Ampel? Do is die taufe Ampel. Ah, do geht's nei, wart emol. Du Nasebär, ja? Ich hab gesagt, die zwett Ampel und net die erscht. Jetzt dreh halt um, Dummbeidel. Aber mit dem Scheißgerät stimmt doch was net, her. Soll uns doch net mit uns redde, her. Kannsch mer en Gfalle mache und e klä bissel schneller fahre, du lahmi Schneck? Ich find, ich fahr schnell genug. Wann 5 Kilometer langsamer fahrst, fahrst rückwärts. Alla hopp, is besser so jetzt. Ich frog mich allen Ernstes, ob du überhaupt en Führerschei gemacht hoscht. Oh, vielleicht öfters als du. Halt dei Gosch und pass uff, wo du hiefahrscht. Wann du net so dumm wie Stickel Holz bischt, dann mischt in 3 Minute dein Zielort erreicht hawwe. Wart emol, was is denn do vorne los? Wieso stehn die do an de griene Ampel und fahren net los? Willi, des is en Fall für mich, lass mich emol. Her, du Eierkopp! Do wachst gleich Efeu ums Auto! Flachzang, Blödi, fahr weiter! Eierkopp! Ich hab Eierkopp und Flachzang gehört. Ja. Aber du warst mir doch net sympathisch, wa, du Seewergosch? Vielleicht gibt's in dem Ding ach en Menüpunkt, wo man des e klä bissel freundlicher ausstelle kann. Du Hutsimpel, ich bin so programmiert, dass es authentisch klingt. Ewe so halt, wie ihr Pälzer babbeln. Was? Hoscht des kapiert? Was? Volldepp. Was is denn des? Will der zu uns, du? Guten Tag. Darf ich mich zu Ihnen setzen? Warum grad so? Na ja, setzen Sie sich dahin, wo Sie gern sitzen täten tun. Wo kummen Sie denn her? Tut mir leid, ich weeß net, was Sie von mir wollen. Ah, will wisse, wo Sie herkommen täten tun. Ach so, ich komm gerade vom Bäcker. Oh, was is des en Depp? Hallo Fräulein, bringen Sie mir bitte ein Achtel Spätlese. Hab ich ewe richtig gehört? Und was ist daran so außergewöhnlich? Was, bist Schopfen? Sie meinen, ich soll Wein aus so einer Blumenvase trinken? Genau, bei uns in der Palz trinkt man immer aus Schopfen, egal ob man Durst hat oder nicht. Entschuldigung, das ist mir egal. Ich bestehe auf ein Achtel Glas. Ich bin doch kein Kamel. Jetzt werd er aa noch batzig, der Dappsack, gibt's des her? Jetzt werden Sie aber bitte nicht unverschämt, ne? Jetzt hör mol zu, du ruhig Schlenkerter. Solang ich do am Stammtisch sitz, gibt's kee Achtelglas uffm Tisch, 's hot keens gewwe un 's gibt's ach in Zukunft net, hoscht kapiert, du Eierkopp? Ich lass mir doch von Ihnen nicht vorschreiben, aus was für einem Glas ich trinken soll. Doch, Heer mol zu, du Asylant, mer dut sich oppasse, wo mer in e fremdes Land kummt, ne? Un wann's in dem Land net üblich is, aus em Achtelglas zu saufe, dann sauft mer net raus. So was ist mir noch nicht passiert. Ja. Auf Wiedersehen. Das wird noch ein Nachspiel haben. Sie hören. Machen Sie, dass Sie fortkummen und lernen Sie erscht mal richtig Teutsch, wenn Sie in die Palz kummen. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is leicht. Des kannsch awwer laut sage.